Parle pas, n'a point rien pour moi? Quelqu'un, en lui tapant sur l'épaule, l'avait fait sursauter et se retourner. Oh, cette fois, ce causement de bec rose. Malou, la très croquante femme de chambre de l'hôtel, était là, tout contre lui. Heureux de la surprise et de l'honneur de se trouver seul avec elle dans le sombre godon, Médéo fit oui de la tête. Il sortit de sa bertelle un petit paquet de gratons, des saucisses fumées et un macatia qu'il tendit à Malou. Les tripes tourneboulées en gambades incontrôlées. « Ah, m'y aimerait bien qu'au petite fille-là, se dit-il dans son cœur, les yeux fixés sur la croupe rebondie de la belle Malou. En pensée, dans le fait noir du godon, dans l'odeur des victuailles mêlée à la fraîcheur ambiante légèrement accrotée, Médéo se voyait déjà le chanceux possesseur de la cocoune de velours noir qui avait l'air de s'offrir pour un râle poussé frénétique et sauvage. Oh, Malou, il est vrai, passait dans le village pour une agaspicette qui avait la particularité de transformer les plus molles chenilles de mer en trompes d'éléphants montant en l'air. Nul besoin pour le bazardier d'une agaspicette. La voix de Malou, son haleine, le parfum de ses aisselles et les formes de sa coucoune qui se laissaient deviner à travers son tablier de femme de chambre l'avaient affamé comme loup dans les bois, et dans un geste carnassier qui lui était peu habituel, il appliqua crûment la paume de sa main sur la croupe flambée qu'il dévorait volontiers. La réaction de cette pupute de Malou ne se fit pas attendre. Elle saisit à son tour la trompe d'éléphant monte en l'air et d'une pincée ferme de homard en colère obligea la main mal élevée à se retirer. Décontenancé, Médéo avait reculé dans un rire jaune et souffreteux, laissant à Malou le temps de sortir dignement avec ses gratons et ses saucisses. La jeune femme s'était retournée sur le pas de la porte et, dans un petit rire ironique et content, s'était éloignée très lentement, prenant soin de laisser la porte grande ouverte. De là, l'amoureux pouvait contempler la silhouette moqueuse, au cul sublime, au déhanchement pervers, au mollet nargueur, à la taille insolente, à la cambrure effrontée, comme pour mieux savourer sa victoire, et sûre que Médéo la contemplait du pas de la porte, elle fit volte-face, les bras écartés en un geste de revoir, laissant à l'admirateur éperdu la dernière vision de deux gros et beaux tétés pointus, tout en joyeuseté sous le tablier bleu. Les sens de Médéo, comme chevaux excités sur mer rouleuse, caracolaient à toute allure vers une voie, hélas, sans issue.